Halo, dengan saya Widya di sini. Nah, apakah minyak kutus-kutus itu bisa disemprotkan di tenggorokan saat Anda ini benar-benar batuk parah? Nah, jawabannya bisa. Minyak kutus-kutus bisa disemprotkan. Anda banget. Buka mulutnya terus disemprot langsung ke tenggorokan. Nah, habis disemprot usahakan Anda langsung minum air hangat. Biar apa? Biar di tenggorokan Anda itu langsung plong dan luka-luka itu bisa disembuhkan. Tentunya minyak kutus-kutus itu bisa ditelan, tapi buat Anda mungkin yang nggak terlalu parah sakitnya, yang nggak perlu itu nggak usah diminum, cukup dibalurkan aja. Tetapi dibalurkan ya, tetapi kalau Anda saat batuk keras Anda mau semprotkan nggak apa-apa. Nah, kutus-kutus itu aman untuk ditelan. Buat Anda yang sakit gigi juga bisa Anda taruh di kapas minyak kutus-kutus, tempelin di gigi Anda di bagian lubangnya, atau Anda kasih di bagian gusi, atau Anda semprotkan. Oke, enggak masalah. Jadi kutus-kutus itu aman buat Anda, buat tubuh Anda, walaupun itu tertelan, karena minyak kutus-kutus ini terbuat dari 100% herbal alami, tidak ada namanya bahan kimia, hanya bahan alami saja yang ada. Jadi 100% aman buat Anda walaupun ini ketelan. Kalau saya pribadi sering sekali, karena saya waktu itu suka sakit gigi, ya udah saya semprotkan di gigi. Saya sakit tenggorokan lama, saya semprotkan, habis itu saya minum air hangat yang banyak. Nah, itu. Jadi badan Anda akan fresh lagi, gatal-gatal yang ada di tenggorokan Anda itu bisa disembuhkan. Oke, buat Anda yang mungkin Anda penasaran apakah minyak kutus-kutus aman jika tertelan oleh kita. Nah, sekarang Anda sudah tahu jawabannya dari saya, yaitu aman walaupun tertelan dan terminum. Kalau saya biasanya menganjurkan orang-orang, Mbak, boleh nggak minyak kutus-kutus ini saya minum? Boleh. Anda ambil aja sendok yang terbuat dari plastik, Anda tuang di plastik, di sendok, langsung Anda minum. Habis itu Anda langsung minum air hangat. Nah, seperti itu. Itu saran buat saya seperti itu. Kalau memang Anda berkepentingannya untuk menyembuhkan di dalam tubuh Anda. Tetapi dengan cara balur itu harus dan wajib. Nah, seperti itu. Jadi Anda jangan salah paham mana yang harus Anda konsumsi untuk diminum dan mana yang harus Anda balurkan di dalam tubuh. Kalau balur itu sangat-sangat penting, sangat-sangat harus. Jadi kalau diminum itu bisalah sehari sekali. Kalau memang sudah tenggorokannya sakit, udah disemprot aja. Nah, seperti itu. Disemprot satu semprotan, udah, habis itu minum air hangat. Nah, seperti itu saran dari saya. Jadi inilah penjelasan dari saya bahwa minyak kutus-kutus aman tertelan oleh kita dan terminum oleh kita. Oke, thank you dan terima kasih penjelasan dari saya di sini. Oke, dadah.